Radio 230, 230. Radio 230. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, divwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Drapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, divwa kriye, napa. Hello, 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 hello. Bonsoir, bonsoir. Donc, comment ça va ? Donc, si je reviens sur la caméra, donc peut-être que je vais pouvoir vous voir. Voilà, donc, bonsoir, bonsoir tout le monde. Donc, comme vous voyez, on se retrouve tranquillement. Donc, après une journée terrible de travail, là. Donc, fek rantre. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Donc, mo swet zot enn bonsoir à tous, à tous, à tous, à tous, à tous. Donc, on essaie de voir avec Dorothy Janet. Un bonsoir, madame. Achou, Achad, Souliman, hello, bonsoir, bonsoir. Et donc, à Chantal Kelly, bonsoir tout le monde. Yes, Sébastien Aurélien. Ouais, YNWA, Mary Rachel, bonsoir. Landy Mounra, Coralie, bonsoir, bonsoir. Fred Patiama, La Réunion, kote Maurice, ay, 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 ay. Donc, en tout cas, mo swet zot bienvenue, bienvenue sur l'antenne, bienvenue sur la radio 230, bienvenue. Grain de sel. Oh, Grain de sel. Oh, oh, donc Grain de sel, bonsoir. Qui est Grain de sel ? Ah, merci madame, bonsoir. C'est un joli nom, hein, un joli nom que vous avez trouvé là, je trouve, hein. En tout cas, ben, je suis très, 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 très heureux de vous retrouver tous, tous, tous là, bien, bien, ok. Moi, fini travay, mo fini travay, mo'nn arive, mo dir, ok, les nou larg sa, les nou large, les nou large, les nou large. Alors, quelle nouvelle, quelle nouvelle, qu'est-ce que vous racontez ce soir-là ? Donc, aujourd'hui, on se retrouve donc bien sûr, Radio 230 sur Nou Kréolité, Nou Kiltir. Donc, je me rends compte ki mo'nn rantre un petit peu brit dans le sujet. Aster mo pe trouve la, zot trouve mo pou al fer enn zafer an live avek zot, parski an fet, mo'nn bliye met, ale, un petit peu de magie la. Mo sey fer enn tigit mazik, sting, paf ! Donk, vwala, bon, ena bann ti, zot pa trouve kot sa mazik la. Se pa grav, zot pa trouve, li bon mem. Ah la la la. Antouka, mo siper kontan, mo mari kontan mo trouv zot. Donk, se tou lemond akote de Lil Moris, lekip de la Radio 230 an kontiniasion. Rosemary, ah, c'est Rosemary de La Réunion. Donc, je regarde, j'affiche votre annonce, ok. Ah, me mo fier, donk mo trouv vreman des gens de tout kote. Marie-Claude Alas, bonsoir. JC Jama, bonsoir. Pe tro prese, bliye met logo. E, ou pa kapav pa dir nanye, Stella, get beze la. La, mo bliye met logo, vremem. E, zot trouve la. Get bien, get bien. Zot trouve la. Donk, lemision, se Nou Kreolite, Nou Kiltir. Mo rantre, mo bliye met logo. Je suis vraiment désolé, hein. Mais bon, voilà. Pou mwa, kan mo rant dan studio, mo met mo bann zafer, mo asize, me pou mwa, mo dan laradio, donk se pou sa, mo dezole, fo dir kan ou fatige la, vreman, fransman, bann la, zot fer mwa bann soz pa bien, kwa. Donk, dan travay la, se pa bien la, des choses qu'ils me font là. Je te dis pas, ils me font, mo donn zot enn soz, un aperçu de la journée là. Ils me disent, 8h à 9h30, tu dois être sur site. Donc, mo bizin al travay, donc je dois aller bosser là-bas. Donc, j'y vais, je vais bosser, et je vais bosser bah, dans mon enseigne, à l'école, et cetera. Et de 9h30, ils me disent, cette fois-ci, t'es à distance. Mais je peux pas être à distance puisque je suis sur le site, donc je reste sur le site. Et donc, et puis voilà, donc, je rentre, je reste là-bas et je continue à bosser. Après, l'autre entreprise me dit, oh, on change, on change, parce que je termine à 12h30, hein, mo termine 12h30. Et après, je dis, moi, 13h30, mo bizin à distance parce que vous savez, il y a les cas de Covid qui se propagent encore. Il y a toujours sa bann zafer la, bann Covid propagé. Et il dit comme ça, ben, puisqu'il y a eu des cas de Covid propagés dans l'autre institut, tu peux pas y aller, tu dois le faire à distance. Je dis, mais attends, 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 attends. Donc, on court, on vient à la maison pour faire à distance, pour faire en télétravail, mais sauf que grève train, grève transport, il y a eu des trams, machin. Oh là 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 là. Et moi, j'arrive, il était, enfin, vous savez, bon, c'est un cours. Quand on arrive, quand le cours commence à 30, bah, tu arrives à 30, mais là, j'ai commencé à 45. Qu'est-ce que j'ai fait ? Heureusement, on a des moyens technologiques. Donc, je prends mon téléphone, je rentre sur le site en ligne, je dis aux jeunes, bon, ok, donc, je suis là, j'arrive, installez-vous. Enfin, installez-vous, ils sont déjà chez eux. Moi, j'arrive à la maison, bah, pas manger, rien du tout, et cetera. Donc, c'est pour vous dire, et c'est terrible, hein. Donc, ça fait 8h jusqu'à 18h, 18h, puis paf, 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 et cetera. Donc, voilà un peu, voilà, voilà, voilà. Oh, que c'est gentil, Grain de sel, j'aime votre rire. Ok, merci beaucoup. Didi Sonakshai, ah, comment on prononce Didi Sonakshai ? Pour moi, je prononcerais Sonakshai. Désolé si je fais une erreur. Donc, c'est Sonakshai ou Sonakshi ? Donc, j'aimerais bien savoir ça, ok ? Parce que nous, on est ici pour la culture. Moriren, Moriren, il dort en ce moment-là, voyons, ok ? Moriren, il est occupé, chacun son jour, donc Moriren est là, bien entendu, vous allez le voir dans les parages, et une fois qu'il aura fini tout ce qu'il a à faire, ben, il va venir, et puis il y a aucun problème, hein, donc vous inquiétez pas, Moriren est là, Moriren, c'est the boss of the radio, donc voilà, donc il y a pas de problème, ça. Donc, il y a Marie-Roseline Combe. Qu'est-ce qu'il me dit ? Bonsoir, misie, ou'nn bliye met logo parey kouma ou bliye met ou kalson. Ayo ! Pa bliye met kalson, mwa. Kot ou'nn trouv sa ? Hey, bonsoir Jean-Yves, Xavier, Milat, sa fer lontan pa trouv Marie-Rosine, Jean-Yves, Xavier, tou sa bann dimoun la, sa fer lontan mo pa trouv zot, hein. Love ankor pe kwi, ah ben, sirman, Sébastien Love, li, swa li pe kwi, swa li pe koze, swa li pe tchate online. Pour une île Maurice meilleure. Hay lepep, ay, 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 pour une île Maurice meilleure. Eh, enn zoli parol, enn zoli parol, je mets ça en avant parce que c'est vraiment, mo trouv sa li inportan, kwa. Chantal Kelly, how are you? Koman va Kelly, Chantal? Ok. Rodic System Beg aussi, oui, je connais aussi. Jérôme Laballe, bonsoir tout le monde. Ote koukouy sa, li di ou lé bien. Eh ben, je crois que Jérôme Laballe, ote La Réunion for kot ou ote, hein? Yoni Dinatran, bonsoir, bonsoir, mes amis, bye, à bientôt. Julie Muriel, bonsoir zot tou, bonsoir, Misie Claude, donc, Mister Jim le Métissé, comment tu vas, mon ami? Prisley Rabail, bonsoir, mo prof, mo ti panse yer ki ti ena lekol. Ah, yer? Mais non! Aujourd'hui, jeudi. Yer, ti ena repo de, comment il s'appelle? Ti ena repo Milat. Milat ti an repo. E apre, ben voilà, en tout cas, la famille 230, bonsoir, mon prof, panse ti ena lekol. Marie-Rachel, ki zafer? Alon bat enn kare lot kote. Atann, donk, zot pe koze, koze, wi, Enzo, li pou bliye met so box. Non, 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 alor, zot pe koumanse la. Alor, mo koumans par enn zafer inportan, be, zot trouve, mo la, dan kelkeswa lasitiasion, kelkeswa le kondision, nou bizin la. On est d'accord? Est-ce que vous êtes d'accord avec moi? Nou la pou fer zot, pou met lazwa, pou fer zot riye, pou fer zot pas enn bon ti moman. Get mo mikro, sipa li bien kot mo labous la. Ki zot dir, korek la? E, mari mikro sa, hein, sa top, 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 top sa. Ok, ote Kafrine, donk, partaz sa enn ti kou, si mo pou, anfin, mo pou anvoy, dedie sa emision la a enn personn, pou enn fwa, mo pou fer enn zafer enn tou ti pe personel, zot pou konpran kifer. Mo pe dedie sa lafami Sevatian. Donc, en fait, toute la famille Sevatian, donc je vais partager parski inn ariv, ben, en fait, enn gran maler, enn dese dan lafami. Donk, mo swet zot tout le courage qu'il faut parce que, ben, il y a eu un décès. Et donc, c'est, bien sûr, mo kapav dir zot ki mo ena enn lien avek, puisque la, donc là, c'est la famille de ma belle-sœur, donc la grande-tante. Vous savez comment c'est une tante qui est un pilier, qui a levé, donc, qui est décédée à l'île Maurice, là, donc, voilà, donc, et donc, c'est une personne qui habitait en France, donc la famille, toute la famille Sevatian, donc tout mon soutien à cette famille-là. Donc, juste, je vous le dis aussi parce qu'il y a peut-être des personnes, parce que c'est récent, hein, ça, c'est arrivé il y a un jour, deux jours, donc, et l'enterrement va avoir lieu le samedi à Maurice. Donc, il y a la belle-sœur, et cetera, toute la famille qui est partie. Donc la radio 230, en tout cas, envoie ses sympathies, donc à la famille Sevatian. Et la personne décédée, c'est Edje Sevatian. Donc voilà, c'est, attendez, hein, je vais vous dire, c'est à Camp de Masses, Flacq. Donc voilà. Mais il y a, j'ai été surpris, je fais ça un petit peu en français, hein. J'ai été surpris parce qu'en fait, parce que apparemment, il n'y a pas beaucoup de personnes qui sont au courant là-bas, donc je sais pas pourquoi. Donc voilà, s'il y en a qui connaissent et peuvent faire passer, bon, ben voilà. Donc les personnes sont en vol, en train d'aller à Maurice en avion. Et dur pour trouver un avion là-dedans, hein, dans ces eaux-là. Mon frère, qui est donc le mari, donc, de ma belle-sœur, logique, mo frer dir mwa koumsa, li dir mwa, kouma li dir mwa sa? Lamor, non, lamor pena loder, lamor pena loder larzan, ou larzan pena loder lamor, larzan pena loder, parce qu'en fait, c'est très cher, hein, de trouver, c'est très, très cher de trouver des billets. Les billets en ce moment sont à plus de 1000 euros, ok? Donk, si vous voulez un billet pou ale Moris la, se a plis de 1000 ero. An fet, mo'nn aprann enn zafer, se si zot bizin al Moris osi, bon, biensir, nou bizin pa dan period vakans. Donk, bizin ale avan le 6 ou apre le 6, anfin bref, un truc comme ça. An fet, nou trouve inpe so la. Donk, se pou sa mo ti pe anvi, mo pa ti sir, sincèrement, je vous dis, mo pa ti sir mo pou fer le live, me mo'nn dir, ça va me changer les idées aussi. Donk, nou bizin fer li. Donk, mo dir, mo pa pou les zot koumsa. Donk, mo sey, alor, donn mwa 2 segonn, parski zisteman, mo pe sey partaz a la fami an kestion, parski zot inportan pou ke zot kapav al fer pase le mesaz, an tou ka. Donk, voilà, donc je fais passer un petit peu juste ce message-là, et eux, ils vont faire le reste. Pour les personnes qui peuvent pas aller, donc, s'ils peuvent faire savoir. Voilà, donc c'est tout. Désolé, mais c'était important, mo ti pe anvi fer sa, je pense que vous comprenez. Donc voilà. En tout cas, ok. Me zot trouv enn zafer ki mo, ena enn zafer mo dekouver. Mo'nn deza dekouver sa plizier fwa, hein. Kan ena enn dese, pena okenn, kouma dir, soutien, ne serait-ce que financier. Pena okenn soutien. Kan ena enn dese, mwa, mo pou fer enn koudgel la, zot bizin al Moris. Ena enn dese. Si enn dimoun desede, mem le 31 ou le 30 desam, donk on est en pleine période vacances ou en plein juillet, ou bizin al Moris, ou al get enn azans de vwayaz vit fe pou gagn enn biye. On est d'accord? Azans de vwayaz la, li, li pa gagn okenn, comment dirais-je, okenn discount, pena okenn ristourn. Donk, zot pa gagn nanye, zot pa kapav fer, e pa gagn, pena okenn discount. Setadir, ou pran labiye, biye la mari ser. Biye la kapav pli 1000, 1300, 1400, li pe ale, li pe monte, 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 monte. Pena biye ser ditou. Alor, ou bizin pran enn biye, donk, a la va-vit, e ou bizin al pas par enn pake, donk la, pou set fwa-si, dimoun la inn pas par, pou mo donn zot, hein, biensir, Lufthansa, e inn fer de, trwa eskal pou pouvwar arive a Moris demin, parski lanterman se samdi, donk se normal ke il faut y arriver demain, hein, donk zot pe arive demin. La, zot an plin avion la. Donk, pe bizin pas par Lufthansa. E mo trouv sa so, kwa. Donk, mwa, mo trouv ena enn zafer ki pa bon, ki vreman pa bien la, se ke nou pena okenn ed, mo pa pe koz lor, alor, mo pa pe koz lor Leta franse, me ne serait-ce que lanbasad. Eski zot pa dakor avek mwa, lanbasad ti bizin enn ed? Konbien dimoun desede? Omwin gagn enn espes de, mo pa kone, mem si se pa o nivo di biye davion, gagn enn preferans de vwayaz ou enn tarif abordab, parski imazinn ou, ou enn fami desede Moris, ou pa pe kapav al lanterman parski ou pena kas pou pey sa vwayaz la. Dir la, hein? Vreman, vreman dir, dir, dir la. Eben sa, mo trouv sa, anfin, je sais pas ce que vous en pensez là, me mo trouv sa vreman, vreman, vreman dir. Vreman dir pou bann dimoun la, an fet. Ok, ok. E DOM-TOM, wi, vwala. Ena, mo kone DOM-TOM ena, me DOM-TOM, nou pa DOM-TOM, nou, tu vois, ma chère, donk, Julie, nou pa DOM-TOM. Efektivman, DOM-TOM, se sa mo pe dir la, se sa mo pe dir, ok? Parski sa, lanbasad Moris, pena, zot pa fer nanye lor la. Donk, se pa zis. Aster la, sa se enn zafer mo pou kontign travay sa, parski se pa parski pa'nn fer ki pa pou fer. Se pa parski pa'nn ki pa pou. Donk, nou bizin fer enn manier ke, mersi a tous, hein. Mo bizin fer enn manier ki pou al resi partaz sa. Mo gete ki sipa sa dimoun la inn resi konekte parski, donc, just a minute. Ok, j'ai trouvé, je vais envoyer à toute cette personne-là. Donc voilà. Ok. E parski bann, se de personn koni la, hein, donk, anfin, koni dan le sans ki zot, dakor, voilà. E mo'nn resi anvoy zot. Donk voilà, koumsa zot kapav fer kone, fer transfere, donk de diferan soz kan zot trouve. Se zis a sa bann personn la. Donk, mo trouv lanbasad ti bizin, ou lanbasad Moris, ou lanbasad de Frans, e sa kantite milion pe brase la, mama o. E oh, pou gagn enn biye ki pou promouvwar kelke soz de bien. Donk voilà, an fet, ok. Donk voilà, ok. Non, Marie-Claire, bonsoir. Chantal, Lyon, non, bonsoir. Marie-Christiane, Marie-Claire. An fet, non, mo zis pas enn mesaz de sinpati a ma fami, anfin, ma fami par alians, puisque c'est la famille de, enfin, la belle-sœur de ma belle-sœur, en fait, hein, la femme de mon frère, a perdu sa grande-tante unique ki, donk, inn perdi so matant Maurice. Fek, donk, il y a un jour, donk, zot inn pran lavion, zot pe ale an irzans pou al Maurice, pou al lanterman samdi. Donk, lanterman samdi, se lafami Sevatian. Se pou sa mo'nn fer sa. Donk voilà, c'était juste pour, me sa inn fer mwa rebondir sur quelque chose, sa inn fer mwa rebondir sur, mo dir, mo bizin koz sa, sur le fait que kan ena enn dese, be, lerla ki ou fer, ou al get enn vwayaz dan enn azans de vwayaz vit fe, me kan ou al get enn vwayaz dan enn azans de vwayaz, be, lazans de vwayaz la propoz ou vwayaz ki ena par rapor o pri an viger, e pri an viger la, be, li touzour mari ser, parski, pourkwa, be, get vwayaz ki zot inn propoz zot, se ant 1100 e 1500 euro apepre. Mo pe koz Corsair, Air Mauritius la, hein. Donk, mo pe koz zot bann pri Corsair Mauritius la. Donk voilà. E donk, mo trouv sa vreman inkrwayab. Mo pa pans mem pou nou mintnan, me bann la inn, kouma mo dir sa, isi pou se marye pike, inn resi pey biye, zot pey zot biye, zot ale. Mwa, mo panse se de fer enn partisipasion kouma Erop pou pouvwar resi nou anterman, sinon se de nou pos, rezime, ena Eli Eson kapav fer enn ale. Wi, toutafe, toutafe, wi, wi, donk, ok. Mersi, Bertie. Donk, tu vois, donk sa, me mo pa kone, mwa. Se pou sa mo anvi avoy sa ar zot. Petet ke zot ti konn enn mwayin, ou eski zot inn deza al fer enn demars pou gagn kiksoz. Wi, donk, soz pe dir nou, Lyon, pe dir nou lanbasad dan Bez, touzour ena problem, renouvle paspor, ena dimoun pe atann 11 mwa. Be sa, mo kone sa, mo kone lami. Kone lami. Donk, mersi boukou, Marie-Cher. Be wi, se Marie-Cher, Marie-Cher. E nou'nn rode partou. Bon, isi, mo'nn ale, vini, mo'nn rode partou. Bann pri tre, tre, tre ser. Si ou dir zot anvi al Moris la mintnan, les tonbe, hein, les tonbe, ok? Donk, voilà, donk mo remersie osi laradio parski erezman nou bann kamarad for pou kapav ed nou, parski dimoun la pe arive, li pe rod enn taxi, li pa kone, mo'nn resi gagn enn taxi gras a Marie-Roseline. Un gros bisou encore, comme d'habitude, me sa se mo ser, ok? Donk, Marie-Rosine, donk, wi, zot kone mo ser sa. Zot pa ti kone sa, ok? Donk, me Marie-Rosine, de toute façon, pouf, mo demann li ninport ki zafer dan Moris, mo krwar, mem mo per kan pou mo demann kiksoz, mo bizin demann li avan. Enn diksioner anbilan, sa, mo apel sa nou diksioner anbilan dan Moris. Donk, vwala, antouka, wi, alor, Bernard nou dir, atann, wi, ki ou ti dir, Bernard, to pe dir, mwa, lane dernier, pou mo mama, pa fasil. Be, mo esper ki to'nn resi fer le neseser, me sinserman, c'est très cher, hein, très, très cher. An septam, wi, biensir, an septam, li pa dan peak period, li pa dan bann period haute saison. Kouma depas le 31 out, si ou pran enn biye, to pran enn biye le 31 out, li vinn mwin ser. Ok? E si to pran enn biye le 31 desam, li mwin ser. Li kout, la, mo kapav donn zot enn zafer, enn scoop. Anfin, enn scoop, se pa enn scoop, hein. Si zot pran enn biye le 31, le 30 desam, ok? Ale, si zot pran le 31, zot pa al pas lane dan avion. Dizon, zot pran le biye, vous prenez le billet 30 décembre. Eh ben, vous pouvez trouver des billets à moins de 800 euros. Pas mal quand même, non? Sauf que, ah, mo fer ri. E, ena zafer, se pa zot la. Wey, be, ou kone, Bernard, ou kone, me selman sa zoli ser la. Mama Lola, la, la, li minot. Minot, mo dir ou, minot, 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 minot. Ok? E pa kapav tini lor so lipie, li pe dir ou enn zafer la, ou pe koze la, li fini dir ou enn lot zafer, li dir ou enn lot zafer. Li sot koumsa. Tikidik, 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 tikidik. Be lerla, mo dir, be, e, oh, fini sa la la. Non! Li, kouma sa fini dan so latet la. Li al lor lot la direk li. Be, li la. La, mo dir, be, tann, nou pe koz enn zafer la. Be, li fini ale, fini ale, fini ale. Ah bon, pa dir sa tro for, taler, taler, li pou ale, taler. Wi, me bon, ok, pa swazir ki, ben, vwala, vwala, Marie-Rachel, exakteman. Nou fami pa swazir ki mwa zot pou mor e pa swazir ki kalite lamor non pli, efektivman. Donk sa, nou pa kapav, nou bizin. La, li inpe nou, kouma nou apel sa? Nou pri an otaz, entre guillemets, nou, kouma dese la arive, boum, ba, bizin ale. Se tou. E mo pe dir, lavi avan, lontan, il y a plus de 20 ans, zot rapel kouma sa ti pase. Lontan, mo rapel kan mo papa inn perdi so frer, so ser, anfin bon, tout lafami, mo papa osi inn ale, donk, et cetera. Letan sa ti arive, telefonn sone. Ayo, kan telefonn sone, ou tann Moris, mwa mo pa kontan ditou, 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 ditou. Sak fwa telefonn sone kot mwa, Moris, lamor. Donk, avan, mo pe dir zot, hein, avan, kan telefonn ti ser, parski mo pa kone si zot kone kouma sa ti pase Moris. Letan telefonn sone, zot al, pou telefone, bizin al Cassis biro kab. Zot kone sa? E donk, al Cassis, al biro kab, avoy telegram, anfin, ou al telefone. Donk, be telefonn sone, pe dir, ayo, ouh. Sa fer mwa bann souvenir inpe dir la, hein. Donk, pe dir, lerla pe dir, be, bonn fam la inn desede, lagranmer inn parti, donk, vwala, donk, de soz koumsa, kwa. Deswit bizin, kouma nou dir, kri, kri, boure, ale, al rod enn biye avion, parey, me li pa'nn sanze, hein. La, mo pe parl zot d'il y a 20 ans, plus de 20 ans. Li pa'nn sanze sistem la. Sof ki avan, sete, telefonn ti sone, ti bizin par biro kab, zot kone, Cassis laba, Mauritius Telecom. E apre, be, bizin atann. Ah wi, e anplis, bizin atann pou gagn enn biye, comment dirais-je, pou gagn biye, pou kapav gagn biye pou ale, nou bizin gagn sa akt dese la. E fode ki akt dese inn fini redize. Donk, al gagn akt dese, avoy nou enn kopi, enn fax. Ar sa akt dese la, gagn biye, lerla ou, entre guillemets, ou gagn biye prioriter, entre guillemets. Me sa biye prioriter la, pena, so pri la, waw! So biye prioriter, be vwala. Donk, se koumsa ki sa ti pase. Ok? Kena, kena, kena? Maurice, billet par Emirates. Combien? 4200 dollars? Oh my God! La? Waw! Be la, ouais, exactement. Wi. La, zot inn resi, pou mo dir zot, mo kapav dir zot, zot inn resi desann ziska 1000 e kelk, hein. Me zot inn peye kanmem 1000 e kelk pou ale la. Donk, vwala. That's it. Donk sa, sete le coup de gueule. Lanbasad, to demann zot kouma fer pou gagn to lakt de nesans, zot dir twa pa fer demann ou fami, me mo demann mwa ki rol lanbasad Moris an Frans. Eh we, se enn zoli kestion. Mo pa kone ki zot panse, ki rol lanbasad Moris an Frans, pa kone. Pa kone, defwa mo pa kone, ok? Donk, efektivman, li pa fasil. An tou ka, donk sa, sete la première chose, donk nou koz lor la. Deziem, an fet, mo vre topik la, sete, zot rapel, ti ena enn fraz, ti bizin tradwir. Ah, mersi, mersi Presley. Ala li la, ala li la, fraz la. Oui, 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 oui. Attends, je regarde si c'était bien celle-là. Je suis fier de parler le créole mauricien et très heureux de venir à la soirée du 12 avec mes amis. Exactement, exactement. Dir mwa, dir mwa, komie fot, me, anfin, ki, ah, kouma pou dir sa? Le plus petit, pli tiginn nomb derer ki zot inn trouve. A zot avi, komie fot, ziska komie fot, pli peti, hein, ki inn trouve? Inn ena, mo pou dir zot, inn ena de a, atann, oula, inn ariv de a trwa erer. Ok? Ok. Ki mo ti dir mwa, mo gete si ena pe swiv la. Ki mo ti dir pou gagn sa biye la? Ok? Mo ti dir, si ena, komie bizin? Zero, enn, de, trwa. Mo ti dir, bizin, nou remet sa bien, enn, atann, enn erer. On est ok? Alright? Zot inn pre la? Atansion, hein, mo pe anvi, la, zordi mo pou fer gagne la. Sir. Mo si enn dimoun pou gagne, donk enn erer, enn fot. Zot fer enn fot, zot gagne. Ok? Donk, bann manm radio la, zot pa, ki zot pe, non, be zot fer enn fot, zot gagn enn biye, zot gagn enn biye dantre, a kou sir, pou Miss Diaspora pou le 12. Ok? Apre, zot kone, ena enn lot sware, donk sa se le 12 novam la, hein, ki nou pe fer nou, selman, mo konsey zot, mo konsey zot vivman vini, si posib, parski ena enn, anfin, fouf, mo ena enn zafer, mo pa kapav dir zot, fransman, pa kapav dir zot selman, ok? Me pou ena dimoun pou regrete. Kan zot pou trouve kisannla pe pou lor lasenn, zot tant zot zafer, ok? Mo'nn fini dir zot, mo redir zot, apre pa dir pa'nn dir, la mo redir, dakor? E Marie-Rosine dir demin nou pou dir. Mo kone demin nou pou dir. Demin, oh la la la, dime bom large, kouma nou dir. Alor, atansion, hein, avan zot redonn zot fraz, mo pou montre zot kiksoz. Mo pou montre zot kiksoz. Donk, la, mo pe fer vreman enn manier spesial pou ki dimoun la gagne mem la, ok? Eskiz mwa, mo get enn kou si mo kot sa trouve sa. E, tiens, je prends Mister, zot trouve la? Expre mo'nn pran li la. Mo'nn repran bann screenshot de Misie Prisley Rabay. Get bien. Ok. Atann, mo'nn bliye komie fot mo ti dir zot la. Alor, la mo pou donn zot komie fot ena ladan. Ena zis, not bien la, hein, se, mwa mo konsey zot, not sa fraz la. Kouma sa pa trouv bien? Ah, ena bann dimoun la, matlo. Kouma mo pou al fer sa la? Mo al get enn kou si mo resi retravay sa enn kou. Eskiz mwa, alor, zot bizin permet mwa retravay zafer la. Mo resi retravay li, donk, la, mo mo resi retravay li. Mo travay li an live, hein, zot pe dir mwa la. Non, mo bizin travay li diferaman. Mo bizin travay li diferaman. E donk, mo pa kapav fer pli gran, parski an fet, vous voyez, ça s'arrête là. Là. Et donc, je verrouille, je reviens vers vous, mo revini, trouve la? Trouve, pa trouve? Ok. Ena, dan sa fraz la, ena trwa erer. Dan sa fraz la, ena zis trwa erer. Ok? So kreol la, mo pe dir la, hein? Donk, sa, mo ti dir zot ena zis enn erer ki bizin trouve. Donk, savedir ena de erer a trouve ladan, se tou. Bon, mo les zot 10 segonn zot ekrir sa, e mo pou remet, ena plizier dimoun ena, e mo pou donn larepons, bien antandi. Ena plizier dimoun inn fer trwa, de ou trwa erer, e ala Morirenn la, hein, Morirenn, wi, ou an retar, misie. Be la, ena enn dimoun tipe rod ou la, pe dir kot Morirenn, taler nou gete la, dimoun la, mo krwar de La Réunion, hein. Donk, mo'nn remet sa, première chose, ok? Donk, silvouple, al rod sa trwa, mo maske celui d'en dessous. Aster, mo sipoze zot inn trouv, mo sipoze zot inn trouv fraz la bien. Aster mo met zot, aster mo met zot. Wi, mo kone ou ena boukou zanfan. Gagn douler krann la, sipa per, non per, aster, ser, serer. Me non, be la, mo dir zot ena trwa, se tou, zis trwa. Zis trwa, ok? Deziem, aster nou al get deziem fraz la. E pa bouze la, Julie, kitfwa ou mem deziem fraz la ankor, hein? Nou al get deziem fraz la. Donk, vwala, nou ouver. E, se Bernard Berti Lapierre. Donk, nou met nou bann oditer. Atann, kouma nou fer sa la? Mo bizin rekalkil sa plis la, non? Wi, mo pa kone si pa mo kapav. Ah wi, mo kapav. Donk, mo sey met li ankor pli la. La, la, la. E non, non. Anvi ki zot trouv li vreman bien, kwa, hein. Se normal. La. E apre, selman, sa kalite inpe travay zot la, la. Sa bann travay an direct, sa, ok? La. E donk, nou revinn la. La, zot pa pou kapav dir mwa pa trouve la. Nou dakor? Pe donn tou lizie la. Sa, be wi la. Sa enn kou la, sa enn kou la, mo pou dir zot komie erer ena dan ledan de Misie Berti Lapierre. Fransman, si zot pa trouve la, li inpe grav la, hein. Isi ena Mo pe vini la, hein. Pou linstan, mo trouv de. Zot rann zot kont, mo trouv de erer. Tor. Mo pe gete mo lizie la. Kot mo'nn trouv sa deziem erer la mem la, mo pe rode kot mo'nn trouv sa la. Ok. Ok. Donk, ena de erer, de erer, de erer. Ena de ladan. Ale, ena trwa, me ale, sa trwaziem la, ale, pa kas latet, kado. Nous, on est comme ça, on est comme ça à la radio. Ale, kado. Ena de, trwa erer, me mem si zot trouv enn sel de sa de, trwa erer la, savedir, ale, mo dir zis de erer, mwa, ale, bon, ok, pa bizin. E, mank zis, e zot trouve la? Sa pe vinn so la, hein? Sa pe vinn tre, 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 tre so, ok? E donk, ena zis de, savedir bizin trouv enn. Se tou. Se tou. Ok? E mo dir bann radio, zot pa rant ladan zot, hein? Mo pran enn ti permision, mo sorti enn kout latet. Ok, ala. Be ekrir ou fraz, madam. Ekrir, get sa. Ekrir, ou'nn trouv fraz la. Ekrir li, apre ou ale. Apre ou ale. E, bonswar, Mervyn Kanakia. Bonswar, bonswar. Ah, ah. Donk, eski, mo pe gete inpe la, ti bann dimoun, ena, fini, mo gete, parski ena dimoun inn reekrir la. Bien, seki J. Bernard inn mete li dan so fraz la, ena enn, de. E, la osi ena de, mo krwar. Wi, ena de. Ba wi. Enn. Wi, ena de, ena de erer, mo krwar. Ba wi, vwala, ena de. E, bien sa, bien, bien. Ladan, mo montre zot sa. La osi ena de. Get sa, konpar sa de la. Konpar sa de la. Ok? Donk, vwala. Pa mal, hein, sa, se pa mal, se pa mal, se pa mal, se pa mal. Panadol. Aster la, nou montre zot sa enn kou la, le dernie, parski mo ti'nn trouv trwa zoli, mo'nn al fer, wi, mo'nn al fer resers kanmem, hein, mo'nn al get zot bann zafer, resers. Isi, ti ena petet inpe plis derer, hein, mo pa kone, mo dir zot, mo krwar ti ena enn tou pti pe plis derer. Mo get enn kou. Madam la, se madam Marie-Christiane sa. Me mo anvi gard sa zoli foto la, mo pa anvi kasiet sa foto la, mo gard sa koumsa. Pe travay sa la, ok? La, mo vinn get zot. Donk, vwala. Isi, ena enn, non, isi ena kat, hein? Isi ena kat. Dakor? Isi ena kat erer. E avek seki mo'nn donn zot, be, ne serait-ce que bann, ok? Donk, alor, aster mo, eskiz mwa, mo ti pe, bon, mo ti pe get bann lezot la. Aster mo pou al konfirm zot, se parski ena enn zafer mo'nn trouve la. Morisien mal ekrir. Ok, be, ou'nn ekrir li la, Julie. Me wi, an prinsip, Morisien ekrir koumsa. Dakor? Se pou sa, bon, la, li inpe, nou pe rant dan bann, nou pe al tre lwin, me se bien si zot kone ki Morisien ekrir koumsa, e zot kone kifer Morisien ekrir koumsa. Parski kan nou pronons Morisien, nou pronons Mori e nou pronons sien, Morisien, Morisien. Zot trouve, ena de silab la, sien. Kan nou pronons de silab koumsa, sien, nou bizin met enn Y e pa enn I. Si nou ti met enn sel silab, li ti fer Morisien, Morisien. E nou sonn sa de silab la bien. Bien. Kouma nou dir bien? Se pa BIEN, se BYIN. Ok? Donk, nou revini, nou revini. Ayo mama. Ena pe dir mwa get pou li, me sa kantite erer la, mama, oh. Ok? Enn, de, trwa, kat, sink. E La, mo krwar, avek tou sa erer ou'nn fer la, madam Frikin, be, la ou dan bwat mem la. La ou pa pe vinn Paris ditou avek sa bann erer la. J Bernard, yes sir. Donk, 12 vinn 12. Kifer? Donk, je reprends. Parski si zot met DOUZE egal douze. Efektivman, si met DOUZ egal 12. Donk, vwala, ok. 12 vinn 12. Anou fer promo legim ki pe dir sa la. Donk, mo fier, mo koz kreol morisien ek mo mari kontan pou vinn sware le 12 ar mo bann kamwad. Ouh, mo bizin al get, mo pou al reget tou seki'nn mete la, hein, avan la, hein. Isi ena enn, de. Isi ena de, e isi ena Isi ena enn, isi ena enn. Wi, ena, ah, la, be, la nou'nn trouv so enn la, mo'nn trouv so enn la, ena enn dimoun inn gagn enn la. E apre mo pou konfirme, hein. Donk, mo'nn trouv enn ki'nn ariv a enn. Ok? Non, me sa, ena dimoun pa, ena zafer sa bann dimoun la, hein. Donk, atann, mo revinn lor mwa. Zot pa pe konpran ki sa, se enn foto sa. Trouv mwa ena mem zafer la, mama, hein? Se pa posib sa. Ena mo krwar inn fini sou. Marie-Rosine inn konpran li bien, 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 Marie-Rosine, hein? Bien, explik zot. E, zot trouve sa vites mo sanz mo linz la, letan mo fer sa, tir sa, mo met lot, ok. E, ena zafer zot la. Donk, bon, la, seki anvi kontign mete, zot mete, me mwa, mo'nn trouv enn dimoun, omwin enn dimoun inn trouve. Mo kapav dir zot komie dimoun inn trouve, mo bizin al kone ki pli pros de sa enn la, hein, donk, Bertie Lapierre, sa kou la pe elwagne. Presley ti tre pros. Donk isi, mo dir rapidman, hein, isi, il y a trois erreurs. Isi, il y a, donk, pardon, mo remete. Isi, c'était Presley Rabail 3, alor ki taler la, mo ti trouv so premie fraz, li ti ena zis de erer. Isi, mo finn kontan, mo vinn sware pou al le 12 ar bann kamwad. Donk, ena enn, de, trwa. Ankor ena trwa la. La osi ena trwa. E pa mem trwa, hein. Sa ena trwa. E pa mem trwa ki sa trwa la. Se fou sa. Ok? Donk, we. Ah we, we, pa mem trwa. Ok? Konfirme foto la, top. Ki pe foto, ki ou pe dir, ou mo pe konpran ki ou pe koze la bonn. Ayo, mama, oh. Marie-Rachel Clo pe ou pointer, ou pena drwa zwe. Quatre erreurs, quatre erreurs, quatre. Ki sa ve dir quatre erreurs la? Mo pa'nn dir quatre erreurs. We, we, la, ok. Yes, ok. Ok, dakor. Bon. Sa, alor, la, mo pou explik bann erer la, parski la, ok. Donk, ena enn erer dan, ena enn erer dan fier, ena enn erer dan isi, dan sa mo la, li pa fer koz, la li fer kose. Dan morisien osi, nou bizin ekrir li diferaman. Bien kontan pou al sware le 12. Dan 12, nou bizin ekrir li diferaman. Mo ti dir zot bizin ekrir 12 san E. Ar, li pa pou fer ar la, la li fer er. Mo, la li pa fer bann, li fer banne. La li fer kamwad. Donk, banne enn fot. Er enn fot. Deziem fot. 12, trwaziem fot. Morisien, katriem fot. Koze, sinkiem fot. Fier, siziem fot. Donk vwala, donk la mo'nn fer zot enn ti soz la. Ok? Non, Morisien la, sa, mo pa manze sa. Sa, mo pa manze sa. Sa, mo pa manze sa. Marie-Rosine, get kouma pe ekrir. Ey, get kouma ekrir Morisien, zot. Morisien. Anfet, Morisien. La, sa fer mwa sien. Ok? Donk, anfet, sa Morisien ki zot trouve la, ki mo montre zot kouma zot bizin ekrir li. Si vreman zot anvi al ladan, me mo bizin get bien avan. E la, nou kapav fer li vinn, e, mari sa. Ki pe arive sa kou la? Ayo. Ah, sa m'enerv defwa la, les choses la ki viennent me perturber la, ok? Mo montre zot sa zistwar la, Moisien, Moisien. Moisien. Alor, mo donn zot rezilta zordi la, mo met sa, mo donn zot la solision, hein, donk, parski ena inn trouve, de toute façon, hein. C'était quoi? C'était je suis fier, c'est ça? Donk, bizin ekrir, atansion, hein. Apre, nou pou get bann trik la. E, kot mo maziskil la? Mo. Fier. Mo koz kreol. Ok, Morisien. Ek très heureux, donc c'est ça. E zot pou trouve ki zot ti ena, sakenn ena enn ti bout, hein. Mo fier, mo koz kreol morisien ek mari kontan pou vinn sa sware le 12. Mo ti dir le 12 novam ou zis le 12? Le 12. Sware le 12. Apre ki mo ti dir? Oh, oui, voilà. Avec les amis. Avec mes amis. Alors, soit c'était avec mes amis, mo met avec mes amis, avec E, O, mo. Alors, on peut dire kot sa zafer la ete sa? Nou aksepte, mo ti pou aksepte, atann. Voilà. Sa se la solision. Apre, mo pou explik zot seki mo ti pou aksepte. Sa se, si nou anvi ekrir li, atann, hein, mo plas sa enn kou, silvouple. Voilà. Ena afise. Voilà. Ok. Si kelkenn ti met kamarad, li ti pou pase, bien sir, hein. Mo pa'nn kont sa, mo pa'nn kont kom erer sa, hein. Kamarad, par exanp, ekrir koumsa, mo pa'nn kont kom erer sa. Donk, zot trouve mo fier, epi bizin enn fier, parski zot dir fier, donk bizin enn YER. Mo koz, pena de E, parski mo'nn dir zot, dan lang kreol, nou pronons tou bann let. Donk, sa fer koz kreol. Donk, voilà. Morisien, Morisien. Donk, on est kouma fier Morisien. Donk, avek fier, zot trouve mem zafer. Ek. Alor, sete la petite astuce, se ki, anfet, mo ti pe anvi zot met sa mari, parski sa dan nou lalang toultan dir ou mari, mari kontan. Donk, mo ti pe anvi ki zot met mari, me mem si zot met mo, kouma pou met sa, très heureux la? Mo pa kone, siper kontan, non, nou dir mari. Kontan, li bizin TAN, parski TEN, kontin. Donk, vwala, BEN, se benn. Donk, nou bizin gagn sa lor kontan, AN. AN, sa fer an. Pou vinn, nou bizin met de N a vinn pou gagn vinn. Si nou met enn sel N a vinn, li fer vin. Sa, korek. Sware, tou seki swa, swa, anfet, kan nou dir swa, li ekrir SWA, sware. Se pou sa, mo trouv enn zafer pase la, ena enn pe dir kamarad ou kamwad, me kamwad, li pou oblize ekrir avek M, kamwad, li avek enn MWAD. Sware, le 12, parski 12 san E, sinon li fer douze. Ar, nou bizin met AR, fer ar, mo. Answit, zot kone ki avek mezami, S, zot kone kan ena enn pliriel, bizin met bann pou fer sa pliriel la, donk bann kamwad. Donk vwala, le pti, non, pa ditou, pa ditou. E oh, zot kone, ena al get dan liv sa. Donk, la, sinon, ou al get Arnaud Carpooran, ou al get tou bann diksioner ki ena, ki mo'nn konpilse ladan la. Ok? Donk, se lafraz, ena, alor, mo krwar sete, si mo pa bliye, ena enn dimoun inn trouv sa la, hein, donk, atann, non, non, se, anfin, de tout fason, mo pou trouve la, hein, donk, ena enn koz, inn fer zis enn erer ladan. Ok? Me mem si zot, ale, mem si zot ti met, ale, FIER, e ki tou leres bon, be, mo ti pou dir, ok, se pou sa mo ti pe al ver de erer, mo dir, ena, me sa fier, FIER la, pa ti konte. Anfet, si mo get bien dan zot bann fraz, ti ena tousala. Tousala, mo'nn trouve. Tou sa bann mo la, mo'nn trouve. Sakenn so fraz, ena sa ki ti ena defwa trwa la, li ti koumsa, hein. Donk, anfet, tousala, tousala. Li pe zwe tronpet ar nou. E non, al gete, mo les zot, donk, mo pa'nn fer nanye la, hein. Al get, tout fason, live la, li la, zot pou trouve, hein. Zot pou trouve ki mo'nn kalkile, tousa. Ti pe al lekol Klo, ki mo prof. Selman, si an vre mo ti pe al lekol Klo, ki mo prof, mo ti pou al lekol enn fwa par semenn, mwa, wa. Ah la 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 la, zoure, nou, eh ben ouais, zoure, zot kone sa, ok, ben wi, eh. Ouais, ouais, sa mem, sa mem. Sébastien. Sa mem sa, ok. Donk, antouka, mo remersie zot ki zot partisip a sa, hein, pankor fini, me se par rapor a sa, sa ti soz la. E mwa, biensir, mo bizin enn double checking, comme on dit, apre lerla, me mo konsey zot parski dime, dime ena enn zafer pou sorti sa. Pa, pa, pa. Seki, e pa dir pa'nn dir, mo redir li ankor enn fwa, mo redir li ankor enn fwa. E kitfwa pou ena ankor lezot zafer. Donk, ah la la, bon, bref, be, pou bizin atann, hein, se sa mo apel teasing, non? Donk, vwala. Mo ti pe anvi al lor enn lot, ah, mo montre zot, ah wi, zot pe, parski la zot pe koz ar mwa bann zafer, we, li bon, li pa bon, kifer, da sa si, da sa sa, tak, tak, tak. Donk, mo krwar nou bizin maske sa, e nou bizin petet fer partaze ekran. Nou sey gete kot nou kapav gagn sa zafer zistwar la. Mo montre zot enn tipe, nou res dan nou kreol enn tigit. Apre nou met enn tigit lamizik apre taler, hein, me res avek mwa lor sa ti bout la, la, nou get sa enn ti kou. Alor, mo amenn zot la. Pa per zot, hein, ki zot pe trouv enn paket zafer la, hein. Kreol morisien, ok. Donk, vwala, par exanp, nou res par la. Alor, nou revinn la. Donk, zot pou dir mwa, zot pa pe trouv bien. Mo bizin al kal li, parski zot pou dir mwa li tro. Mo gete. Ah, merde, c'est pas le bon. Atann, hein, kouma nou fer sa pou agrandi sa zistwar la? Ah ouais, dakor. Donk, met sa bien, bien gran pou zot, koumsa zot dir mwa, bann seki bann kay lous la, kapav dir, be, pa trouve la. Ok. Donk, get sa enn kou. Bann ki pe dir, comment vas-tu, ki manier, donk tousala zot kone, me se zis o nivo ekritir ki mo pe montre zot sa. Ti ena de ekritir a Moris. Ena enn inn koumanse, inn koumanse an 2005, Hookoomsing de Liniversite de Moris. Bon, ops, mo desann enn kou anba, Hookoomsing, c'est celui, voilà. Donk, voilà. Ok. Samem nou pe koze la. Donk, samem so diksioner. Donk, so diksioner la. E mari, mari, mari interesan. Donk, bann ki anvi. Answit, ena so langle kreol morisien, tousa mo dir zot, bann diksioner la, hein, donk, mo sez inn desann, eskiz mwa. Bon, kouma mo bizin al aste enn lot sez, sa, se pa posib. Donk, zot trouve zot bann twa, kontan, bizin AN, get mo anbras, bras, se avek enn S, li fer anbras, bien. Zot met mo bien, me zot met osi mo byen, BYEN, donk vwala, ki pe desann, me mo stoul pe desann. Mo dir ou mama, mo stoul pe desann. Le stoul se descend, ok? Apre, ena sa bann dimoun la, mo met zot a loner parski se inportan, se inportan, mo kontan met a loner les personnes qui sont importantes pou nou. Donk, zot trouve, inn met zot, ena bann ekrivin tel ke Dev Virahsawmy, se vre, me ti ena dan bann sega, Grafi Larmoni, ti ena enn rapor lor Grafi Larmoni, e lerla zot inn koumans ledikasion travayer pou travayer, zot inn soz. Get kouma zot ekrir pou osi, zot ti ekrir PU avan, kapav fer PU ou POU. Mwa, mo, par exanp, dan Nou Kreolite, Nou Kiltir, mo met nou, NU pou fer nou, ok? Ou pa trouve, ki ou pa trouve, mo pa kone, dir mwa, se le stoul la, remersie le stoul, sinon lekol ferme. Wi, mo remersie stoul la, la. Donk, next, mo kontigne. Balon, ekrir mari, brushing, wi, ena sertin mo, sa li interesan. Ena sertin mo, zot bizin gard so fonem parey. Donk, ena sertin, atann, hein, mo montre li bien. Ena sertin mo, zot, vwala, mo ti montre zot sa. Ena sertin mo, zot bizin gard so fonem parey. Setadir, zot bizin gard so lekritir parey, kom brushing. Be, brushing, pena okenn mo pou nou kapav ekrir sa an kreol, donk nou gard li, li enn, ce qu'on appelle un emprunt d'enn lang, sa apel sa enn emprunt. Lerla nou fer sa emprunt la, nou gard li. Parey kouma dan franse, nou dir weekend. Normalman, nou pa ti bizin dir weekend, zot kone, nou ti bizin dir fin de semaine. Donk, la, nou gard sa weekend la, e nou pe dir. Donk, mo oblize, pardon, gna, gna, gna. Ok? Donk, mo bizin, mo ale, pa traka, pa traka, pa traka, mo la pou zot. Mo la pou zot. Ok. La. Donk, zot inn trouve, li marke, li'nn gard brushing parey likou. Ti kapav met U, me met OU, par exanp. Larzan. Ah, get sa. Sa, mo ti pe anvi zot get sa. Eski blan ou eski ver? Mo pa kone ki zot prefer. Pardon. Eski zot dir larzan ou lanzan? La, sa fer rapel mwa enn dimoun, se pou sa, eskiz mwa. Seki kone, kone, seki konpran, konpran. Eski zot dir larzan ou lanzan? Ale, explik zot la. Vinn debat lor la. Kisannla dir lanzan? Kisannla dir lanzan? Donk, pe inport, hein, tou dimoun kapav dir enn ou lot, hein, me ena bann dimoun dir lanzan, lanzan, lanzan. Ok? Zot konpran mo le dir, an, an, lanzan e pa larzan. Parey kouma, eski zot dir, atann, hein, mo bizin ekrir li parski ena zafer ki mo bizin ekrir, mo pa kapav fer plis la. Sa la, mo bizin dir, mo ekrir li pou zot, e zot dir mwa. Eski zot dir sa, kouma nou, se, tak, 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 ou eski zot dir, Ankor samem sa, ok? Ala mo mete la, dan nou konversasion, mo gete ki zot dir zot. Eski zot dir lafnet ou eski zot dir laflet? Hein? Gagn zot la, eski zot dir lafnet ou laflet? Kisannla dir laflet? Pans, ena dir, petet ki letan zot pe dir li, zot bizin dir li pou zot kone ki zot dir, ok? Parski petet zot krwar zot dir lafnet, ena dimoun dir, vwala, Julie Myriad pe dir laflet. Me letan mo'nn tann enn dimoun dir mwa lanzan. Mo dir, ki lanzan? Larzan? Li dir mwa, non, lanzan dir an kreol. Me lerla mo al konpran ki ena dimoun, selon sertenn rezion, nou pou dir sa, zot dir lanzan, e kan pou dir lafnet, zot dir laflet. Get zafer, get zafer, get nou milat a nou li. Nou milat dir lafenet. Pardon, excusez-moi. La fenêtre. Oui, milat, on dit la fenêtre, hein. On parle la fenêtre. Pena si mi to dir mwa dir lafenet, hein, dir lafnet, mwa. Ena dir, eski zot dir mo vini ou mo vien? Mo vini ou mo vien demin? Mo vien demin, ok? Mo vien demin. Pa traka, bolom, mo vien demin, ok? Donk, mo dir, non, mo vini ki, sa va, non? Ok, ena dimoun dir mwa. Eski ou dir, alor, la ou'nn trouve la, get ki bann mo la, dipin, bann, ponn, kouzinn. Kouzinn bizin ena de N. Mo kontign lor la mem, parski tou sa bann reg mo pe donn zot la, reg formel, hein. N, donk, lan, lamer. Donc, en fait, voilà. Donc, ça vous permet de travailler ça. E la, nou arive, sa se plito, mo ti'nn met sa an kreol morisien. Mo'nn fer enn ti tablo pou montre zot enn zafer. La osi, sa osi interesan. Sa osi interesan, parski eski mo kapav met li an pli gro? Pli gro. La. Pourquoi li koumsa? Voilà. Ok. Yes. La, si zot get bien. Bon, bien sir, nou pe dir je parle la, hein. Mo koze. Donk, mo koze, je parle, ok? Donk, to koze, li koze, nou koze, nou koze, bann la koze. Pa pou dir il, elle, zot bizin met bann la, ok? Bann la, ok? An angle, zot kone, I speak, you speak, he, she, et cetera. Sa, se fasil, an franse, fasil. An ayisien, get an ayisien. An ayisien, parski, kifer mo'nn pran ayisien, parski ayisien, li enn de kreol ki pli pros de nou. E zot inn met zot kreol an doublon avek langle, an lang ofisiel. Donk, vwala. E ki, dan term de nonb de personn, se lil ki koz le plis le kreol. Zot ena, mem si zot ena plis de 8 milion dimoun ki pe koz kreol laba, sur la 10 millions de population, e sa fe dan les 50, 60 pour cent de personn ki pe koz kreol. Ok? Selman zis 50, 60. Setadir ke si nou get an term de pei, se le poursantaz dimoun ki koz kreol dan enn pei par rapor a so popilasion, be kreol, Moris, be pratikman, be tou dimoun, anfet. Ok? Donk, e anplis, Moris, so lalang ofisiel, mem pa le kreol, se langle. Alor ki dan lezot pei, par exanp, Sesel, se lalang ofisiel, se le kreol, e donk le kreol e le franse, me se le kreol. Enn de lang ofisiel, se le kreol. Si ena gagnan se swar, ok, ok. Apre mo pou dir ou, mo kone kisannla ena gagnan, mwa. Apre mo bizin tcheke, me mo kone ena enn gagnan, mo kone ena enn gagnan, antouka. Ena enn gagnan. Ok, me sa nou pou tcheke pou soz sa, ok? Sesel, we, be ena kreol osi, Sesel angle, e se kreol e angle. Zot ena le de, get bien. Alor, sa se nou al lor la, epi nou pe al la isi. E bon, an kreol, zot dir mwa, twa, li, nou, et cetera. Sa zot kone. Apre, ena mo, to, so. Alor, sa se nou exklizivman dan bann kreol morisien la, hein, ok? E alor, nou al ver lafin, parski mo krwar ver lafin, mo ti, ah, aster mo al gagn zot la. Aster mo al may zot la. Aster mo al may zot la. Get zafer kouma zot pou gagne la. Ala zot gagn zot dikte. Ala la zot dikte, mo gete, alor, eski zot trouve la? Mwa, mo pe anvi dan bann tan, ok? Ena bann tan, fek. Sa itilize sa, hein, fek, pe, ti pe, ti ape, ti ava, ava, ti kapav, ti pou kapav. Donk, nou pran zis enn fraz. Ok? Vini. Mo fek vini. Mo pe vini. Mo ti pe vini. Mo ti ape vini. Mo ti ava vini. Mo ti ava vini. Mo ti kapav vini. Mo ti pou kapav vini. Ha ha. Alright? Tousala diferan la, dan so tradiksion. Donk vwala enn tipe bann zafer. Dir mwa enn kou, kouma zot pou dir « je te parle » la? Kouma zot pou dir? Nou fini par le gro, le pli gro, se « si j'avais su, je ne serais pas venu ». Ok? Mais moi, je veux « je te parle là ». Ok? Je te parle là. Donk, kouma ou, si mo ti kone, mo ti vini, mo pe koz ar twa la, li fe. Ok? Donk, kouma ou mete sa? Pa ankor kone, ok? Mo pe koz ar twa la. Ah, zoli sa. Bingo. Korek. Bon, pa met enn aksan lor, pena aksan dan Moris, ok? Dan Moris, pa daksan, ok? Pe koz ar twa, mo pe koz ar twa, ek twa la. Ey, sa zoli. Top, top, mo pe koz ek twa la, ok? An deziem fraz, enn kestion pou la piblik, version kreol, prêtez-moi votre canne à pêche pour aller pêcher, version créole. Hein ? Quoi ? Oui, ok. Après, je passerai là-dessus, là, hein. Donc, alors, il vient de passer nous voir. Il vient de passer nous voir. Kouma zot fer sa ? Il vient juste de passer nous voir. Ok ? Sa osi, zot kone pou ki mo zot bizin anplwaye, il vient juste de passer. Ok ? Ok ? Il vient juste de passer. Ok ? Donc isi, nou bizin itiliz fek. Ok ? Donk, vwala, li fek pas get nou la, exakteman, li fek pas get nou. Bon, sof li pa tro mal, li inpe mal ekrir, me aksepte dan lide, li fek pas get nou. Ah, sannla la, inpe mie, li fek pas get nou la. Korek. Ey, top, J. Bernard, lamem, bon, pena problem. Tou korek. Pas, de S, get nou la, li fek, top. Top, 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 top. Non, la réponse, elle est au tableau, les amis. Ok ? Donc, me la yo mama. Ok. Donc, en fait, voilà. Donc, mo pou revinn lor la, parski sa, mo pe donn zot bann solision pou enn moman done, kapav mo pou demann zot enn sa bann fraz la ki pou gagn enn zafer, sepa ki zafer, hein, manier ki zot pe dir. Ensuite, donne-moi, j'aimerais vous voir à la soirée de MDM le 12. MDM, c'est Miss Diaspora Mauricienne, bien sûr. J'aimerais vous voir à la soirée de MDM le 12. Kouma zot pou tradir sa ? J'aimerais vous voir à la soirée de MDM le 12. Mo get enn kou, zot mete ou pa ? J'aimerais. Ok ? Kouma zot pou fer enn kondisionel, hein ? Donc, c'est j'aimerais vous voir à la soirée de MDM le 12. Apre nou rant inpe dan bann lamizik inpe, kwa. Me se lide, kwa. J'aimerais. Vous voir. Allez, mettez-moi ça. À la soirée de MDM le 12. Est-ce que je vais, ki ve dir mwa ankor la, MDM, mo pans bann zafer sadou. Non, c'est SM. Pa bann zafer sadou, se SM, me MDM, se, wi, mo'nn redwir li, mo'nn fer li. Alors, j'aimerais vous voir. Kouma dir sa ? An fet, la, nou reitiliz de bann striktir kouma j'aimerais vous voir, mo ti pou kontan trouv zot. Hein ? Zot dakor ar mwa ? Mo ti pou. Ti pou, ti pa, ti pou pann. Ok, mo ti pou. Prof, mo la selman, mo pe fer enn gato pou deser demin. La zafer. Eta. La mo krwar, pou fer enn gato deser, mwa, mo pa gagn gato deser, mo le enn gato deser, mwa, isi la. Hein ? Donk, mo ti a. Kapav dir mo ti a. Eh wi, eh wi, wi, wi. Ale, sa mo bien kontan sa, Berti. Sa bout la, mo bien kontan. Mo ti a. Alor, me selman, to bizin met li, mo, zoli sa, zoli sa. Travay la korek. Mo ti a. Alor, seki maran la, si nou bizin met ti a, ti a, ok ? Motia, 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 lerla, parski nou bizin fer li an de trik, an de mo. Anfet, le Motia. Motia kontan. Ok, Motia kontan. E, korek sa. Sinon, nou kapav met li an enn sel, Motia, Motia kontan. Ok? Li zoli si nou met Motia kontan an enn sel. Zoli travay, zoli travay. Moutia mama, nou kapav fer Moutia tou, mo dir ou. E, top, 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 top net. Ok? Alor, get sa la. C'est dommage, attends, je peux pas faire un petit screen là-dessus, là. Peut-être. Kas mo latet, mo pe fer enn zafer bet. Mo ti kapav fer sa koumsa. E mo ti kapav fer sa koumsa, mo krwar, mo krwar. Mo gete. Bah oui, toi, il y en a bête. Il serait venu si le DJ avait été là. Il serait venu si le DJ avait été là. Alor, kouma zot pou dir il serait venu? Bann il serait venu. An angle, they would have come if the DJ had been there. To kontan to pas enn delo? Mama, mo pase. Il serait venu, se zot bizin met, zot bizin rod dan ti pou. Ti pou. Ok? Ena pe avoy zot bann ti mesaz, dir ou, bann ti mesaz sublimino. E, dan kot mwa la, kapav met ti mesaz sublimino dan mo ti kou la, hein, ki zot pa pe konpran zot. Mo ti a kontan trouv zot dan sware MDM le 12, ok? Li ti pou vini, si DJ la ti pou la. S'il avait été là. Donk, si, alor, ti pou, li ti pou vini, voilà, ok. Si DJ la ti vini, ok. Si DJ la ti la, efektivman, tousala li bon. Li ti pou vini si DJ ti la. Ouais, voilà. Ok. La li bon, li zoli. Si DJ ti la, se bien, zot inn gagn sa, korek, korek, korek. Zot ti pou vini si DJ ti la, ok? Donk voilà, zot inn resi fer enn zoli travay lor la, an tou ka. Be, rekonpans, nou met, nou log enn tipe jalsa ladan la, parski bizin osi dan lide, il faut toujours mettre un petit peu de jalsa, ok? Enn bal zariko you, mo'nn gagne. Ouais, be, li korek, hein. Donk, selman, bon, nou pe fer sa zis pour le fun, entre guillemets, me mo remersie zot ki zot partisipasion. Tanzantan, zot partisipe. Tanzantan, sa pe fer malelve, me zot partisipe kanmem parski mo trouv li inportan, e si nou, nou fer sa, nou fer sa prolonze, kontigne koumsa, li pou zoli, kwa. Li pou vreman zoli, ki nou kapav touzour gagn sa dan sa sans la, ki koumsa, tou bann dimoun kapav pe top, kwa. Top, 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 top. Get sa zafer la. Mo'nn bliye alim mo mix. Dikou, mix pa alime. E, de tout fason, li bizin alime la, hein. Donk, mo get enn kou, inn alime, li pa'nn alime, korek, inn alime, matlo. E dimoun la, kouma nou kapav fer sa? La, apre Auto DJ, nanana, apre nou met Ena enn gro lambo divan laport avek so gro baton dan so lame, kan li ena mer de zoto. Li bat bonavini. Atansion. Li bat bonavini. Anbanba. Li bat bonavini. Ena enn gro lambo divan laport avek so gro baton dan so lame, kan li ena mer de zoto. Li bat bonavini. Atansion. Li bat bonavini. Anbanba. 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 Li bat bonavini. Ena enn gro lambo divan laport avek so gro baton dan so lame, kan li ena mer de zoto. Li bat bonavini. Atansion. Li bat bonavini. Anbanba. Li bat bonavini. Ena enn gro lambo divan laport avek so gro baton dan so lame, kan li ena mer de zoto. Li bat bonavini. Atansion. Li bat bonavini. Anbanba. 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 Li bat bonavini. Nepli kone ki pou kwi, li dir misie Bob tro amani. Set inpe dan legim li vann, se pou fer plezir so mari. Enn semenn li asom Bob ar mem lasos. 14 liv lalo pou zet zour dine dezene. Ayo mama. Kari lalo dan bol, misie Bob finalman grogne. Koze matant. Li dir pou fer li gagn kongolo si sa kontigne. Pa kapav toulezour lalo pandan 7 zour. Oh, ankor lalo? Si kari lalo ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Li enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan nana lalo, me pa al sa koumsa. Ena plizier lot zafer pou manze. Si kari lalo ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Li enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Kari zot kontan manze. Wi, mo ti dir mo kontan kari lalo, me pa al sa koumsa. Ena plizier lot zafer pou manze. Lasemenn swivan, madam Bob rode dan bazar. Donn mwa sa bann santez enn kou. Sousou listre. Li amenn sa lakaz, li dir mo pou aranz to kari. Sousou napa pou fer twa gagn kongolo. Premie kou toultan, apre dir, dal dan sousou. Plizier fwa sos blan, sos tou kouler, ouswa frikase. Li dir misie Bob, to lefne ar mo lalo. Aster la mwa priyer, sousou ki to pou dir mwa. Bien zwe. Oh. Lindsay, kisannla ti avan? Si kari sousou ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Wouhou! Enn lot kari parey, swa patol ouswa piman gay. Wi, mo ti dir mo kontan nana sousou, me pa al sa koumsa. Koz inpe pou mo pa gagn disoutri. Si kari sousou ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Kwi enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan kari lalo, me pa al sa koumsa. Yes, Julie. Oh, oh. Hariko tann, salad lapa. Fodra. Sa, sa, hein? Zot pa kone? Si kouma koz ar douser, sa fer twa pe pa oblize mo. Parol Misie Bob. Koreksion. Sa pa tot so dimansion dan lakoz madam. Lindi matin, mo leve pou mo ale travaye. Anba laba, misie la, la pe grins so ledan. Kot zot kone sa? Lindi matin, mo leve pou mo ale travaye. Anba laba, misie la, la pe grins so ledan. Pa plore, pa kriye, pa plore, zoli fam, pe vini. Gete ki kalite li sa ki pou ena. Ha ha. Pa plore, pa kriye, pa plore, mo zoli fam, koup pe vini. Gete ki kalite li sa ki pou ena. Mama di ki bien dir mwa ki mo ankor tro zenn pou mo marye. Maryaz pa badinaz, li pa si fasil. Mama di ki bien dir mwa ki mo ankor tro zenn pou mo marye. Maryaz pa badinaz, li pa si fasil. Samdi tanto, mo vini, lamone dan mo lame, mo fam pe riye, li kone ki kalite li sa ki pou ena. Samdi tanto, mo vini, lamone dan mo lame, mo fam pe riye, li kone ki kalite li sa ki pou ena. Dimans matin, bonn fam leve, dan bazar dan so lame, letan li tourne, li sa koumanse. Dimans matin, bonn fam leve, dan bazar dan so lame, letan li tourne, li sa koumanse. Ki kalite li sa ki ti ena, ki kalite li sa la ena, ki kalite li sa bel papa la koup vini. Ki kalite li sa ki ti ena, ki kalite li sa la ena, ki kalite li sa bel papa la koup vini. Eh, mo vinn regle tou la la. Sa bien. Pa plore, pa kriye, pa plore, mo zoli fam, lakour pe vini. Pa gete ki kalite ni sa ki pou ena. Pouse papa. Pa plore, pa kriye, pa plore, mo zoli fam, lakour pe vini. Pa gete ki kalite ni sa ki pou ena. Mama di ki bien dir mwa ki mo ankor tro zenn pou mo marye. Maryaz pa badinaz, li pa si fasil. Mama di ki bien dir mwa ki mo ankor tro zenn pou mo marye. Maryaz pa badinaz, li pa si fasil. Samdi tanto, mo vini, lamone dan mo lame, mo fam pe riye, li kone ki kalite ni sa ki pou ena. Samdi tanto, mo vini, Ena bone dan mo lame, mo fam pe riye, li kone ki kalite litra ki pou ena. Dimans matin, bonn fam leve, tant pasa dan so lame, letan li tourne, li sa komanse. Dimans matin, bonn fam leve, tant pasa dan so lame, letan li tourne, li sa komanse. Ki kalite litra ki ti ena, ki kalite litra la ena, ki kalite litra bel baba la ki vini. Ki kalite litra ki ti ena, ki kalite litra la ena, ki kalite litra bel baba la ki vini. Ki kalite litra ki ti ena, ki kalite litra la ena, mama, ala li la. Ki kalite litra ki ti ena, ki kalite litra la ena, ki kalite litra bel baba la ki vini. Ki kalite litra ki ti ena, ki kalite litra. Ale, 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 ale. Roots. Kite mwa ale, kite mwa ale pou les labou done ramas mwa. Kot sa, mama? Sel mari mo ti ena, kite mwa ale, kite mwa ale pou les labou done ramas mwa. Labou done ramas mwa, li les labou done ramas mwa. Labou done ramas mwa pou met mwa karantenn 5 zour. Ilele lolo, ilele la lile, ilele la la la, e la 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 la, e la la lile. Sa ki maran. Ilele la lile. Ki li dir? Ilele la la la, e la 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 la, e la la lile. Ilele lolo, ilele la lile. Ilele la la la, e la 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 la, e la la lile. 5 minutes encore. Après, je vous laisse. Ma rod sa la, ma rod sa, ma rod sa, ma rod sa. 60 ans mariage, mama. Nou sey gete ki mo kapav trouve pou twa. 60 ans mariage. 60 ans mariage. Ale, mo rod sa. Alor, enn ti kado, me se pa enn, ah, voilà, tiens, sa se pou twa, pou granmer, granper, Presley Rabay. Li pa kreol, ekout sa, ekout sa. Si ou dir mwa wi pou lavi, enn fwa selman, si le vre, le beni. Ki ou dir? Noces de diamant. Si ou dir mwa wi pou lavi, pourvi ke mo rev an bote fini. Isi mem an dous anlase, kom fianse sou le vwal la marye. Promi, zire, garanti, devan temwin lameri, labag o dwa pou toultan. Dan lasal vert anbeli, mi donn a ou pou lavi, mo non, si ou dir pa non. Sou lakouvert alabri, dan nou ti kaz agrandi, mo ena kom presantiman ke pti a pti dan letan. C'est pour toi. Donne-moi les noms, je mets les deux prénoms. Si ou dir mwa wi pou lavi, dir sa dousman dan ton ker, mi antann. Si ou le sinser, mwa osi. Respect. Koz pa dan vid, parl pa dan van. Si ou dir mwa wi pou lavi, ou si ou dir wi, nou de wi, mari. Destin krwaze dan lamour. Viv avek ou, mi langi danvi. Promi, zire, garanti, devan temwin lameri, labag o dwa pou toultan. Dan lasal vert anbeli, mi donn a ou pou lavi, mo non, si ou dir pa non. Sou lakouvert alabri, dan nou ti kaz agrandi, mo ena kom presantiman ke pti a pti dan letan, bel lamour va grandi si nou sanz pi davi. Réunion, Maurice, ser, frer, ser. Dir sa dousman dan ton ker, mi antann. Si ou le sinser, mwa osi, mi wi. Koz pa dan Mi adore La Réunion. Si ou dir mwa wi pou lavi, si ou dir wi, nou de wi, mari. Si ou le sinser, mwa osi, mi wi. Pou viv avek ou, mi langi danvi. Ça mérite, je pense. Dir mwa wi, dir mwa wi, mi langi danvi. Dir mwa wi pou lavi. Wi, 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 pou lavi. Bon, nou al fini par enn sega mintnan, hein. Apre nou arete. Get sa, ekout sa, ekout sa. Ayo. Ki zot fer? Ayo, mama. Me li dir mwa bien sir ti misie. Me letan ki nou pe danse. C'est qui ? Mo dimann li kouma ou apele. Mama, Maurice, tout de suite ladan. Li dir mwa li apel Rosanna. Rosanna. Mo dir li, Rosanna, dans ta mo lebra. Ayo, ayo. Rosanna, mo zoli mama. Rosanna. Rosanna, mo seri lamour. Rosanna, mo zoli gate. Rosanna, me dans ta mo lebra. Li dir mwa ti Roland, avoy demann. Ayo, mama. Anfin, mwa avoy mo le demann dan so lakaz. Me letan ki mo rant dan so lakaz. Original toujours. Mo dir li, madam la pa fer kouler. Dan mo nasion, na pena melanz. Dan ti nasion, mwa, seki per. Tandis ki Dir mwa Ti Rolan, mo pa pli lato. Ozana, Ozana. Kanmem mama na pa kontan twa. Ozana, Ozana. Enn fwa me mwa, mo bien kontan twa. Ozana, Ozana. Me gete tomem kot to pou amenn mwa. Ozana, Ozana. Ozana, mo zoli baba. Ozana, Ozana. Ozana, mo zoli baba. E kan sa pe rantre la. Ekout sa, ekout sa. Sa so roule. Soufle la. Dizie mo vwazin, kan ou ar lamanae laba, si ou ar tou kasket velour, si ou ar dir li kasket velour retourne. Tann sa, mama. Misie mo vwazin, pa kapav. Kan ou ar lamanae laba, si ou ar tou kasket velour, si ou ar dir li kasket velour retourne. Anita finn konn koze, Anita finn fer ledan mama, Anita finn konn koze. Ziska zordi li pankor kone ki so papa. Wouhou! Kisannla sa? Anita finn konn koze, Anita finn fer ledan mama, Anita finn konn koze. Ziska zordi li pankor kone ki so papa. Oh la la, eh, oh la la, eh, oh la, eh, oh la, eh, la la. Oh la la, eh, oh la, eh, la, eh, oh la, eh, oh la la, eh. Oh la la, eh, oh la, eh, oh la, eh, la la. Oh la la, eh, oh la, eh, la, eh, oh la, eh, oh la la, eh. Oh la la, eh, oh la, eh, oh la, eh, la la. Oh la la, eh, oh la, eh, la, eh, oh la, eh. Anita finn konn koze, Anita finn fer ledan mama, Anita finn konn koze. Ziska zordi li pankor kone ki so papa. Anita finn konn koze, Anita finn fer ledan mama, Anita finn konn koze. Ziska zordi li pankor kone ki so papa. Domi, domi, domo Lanita, ayo, domi, domo piti yo. Les to mama al rod so rob banane. Domi, domi, domo Lanita, ayo, domi, domo piti yo. Les to mama al rod so rob banane. Bon, voilà. Oh la la, eh, oh la la, eh, oh la, eh, oh la, eh, la la. Oh la la, eh, oh la, eh, la, eh, oh la, eh, oh la. Bon, donk sa sega la, tipik Marie-José Couronne. Donk, mo les zot, e mo dir zot tou, ben, bonne soirée. Esper nou retrouv nou la semaine prochaine. Donk, toujours en bonne santé. Kouma nou dir, stay tuned, parski demain est un autre jour et demain sera vraiment notre jour. Bonne soirée à Anita finn koz koze, Anita finn fer leder mama, Anita finn koz koze, ziska zordi li pankor kone ki so papa. Dormi, dormi dan mo Anita, ayo, dormi dan mo piti yo. Les to mama al rod so rob banane. Dormi, dormi dan mo Anita, ayo, dormi dan mo piti yo. Les to mama al rod so rob banane. Oh la la eh, oh la la eh, oh la li de, oh la eh la la. Oh la la eh, oh la eh, la eh, oh la li de, oh la la eh. Oh la la eh, oh la li de, oh la eh la la. Oh la la eh, oh la eh, la eh, oh la li de, oh la la eh. Oh la la eh, oh la li de, oh la eh la la. Oh la la eh, oh la eh, la eh, oh la li de, oh la la eh. Oh la la eh, oh la li de, oh la eh la la. Oh la la eh, oh la eh, la eh, oh la li de, oh la la eh. Oh la la eh, oh la li de, oh la eh la la. Oh la la eh, oh la eh, la eh, oh la li de, oh la la eh. Oh la la eh, oh la li de, oh la eh la la. Oh la la eh, oh la eh, la eh, oh la li de, oh la la eh. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Ma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Ma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio.